Thank you friends song, chwng tini haino kaisa kwtal job notification nai friends song, omo khe chini High Court of Tripura, Agartala o friends song, hwnkhe advertisement nong 2025 ni 01 friends song. Naidi obo hwnkhe chini daily rated worker hwno friends song, omo hwnkhe DRW, DRW hwnkhe norok motamoti sai mankha na friends song, omo hwnkhe kaisa part time job, omo hwnkhe court o, naidi total oro vacancy tongnai 10 ta friends song. Hwnkhe oro norok apply khaina hwnkhe friends song, omo hwnkhe chini age limit wngnai o jaga o chini 40 jora, ar pore ST, SC amo hai rok hwnkhe to 45 jora twi norok o jaga o apply khlai mannai. Hwnkhe friends song, chini daily rated worker DRW hwno, o jaga total vacancy tongo 10 ta. Norok o jaga o je duty khlaio, o dino simi norokni salary wngnai 410 taka khlainai per day nongni salary wngnai. Hwnkhe chwng oro ST, total vacancy tongo 10 ta, 10 ta ni bisingo unreserved chaita, ar pore ST ni bagwi o jaga o chaita, ar pore SC ni bagwi duita. Friends song, o jaga selection process wngnai written exam tei viva interview ni bisingtwi. Hwnkhe norok o jaga o tam samung ma khlainai hwnkhe orderly ni samung tei washerman, mali, ar pore cleaning assistant, omo hai rokno norok samung ma khlainai o jaga o. Hwnkhe norok o jaga o apply khaina thang hwnkhe to norok o jaga o 8 pass wngkha hwnkhe no norok o jaga o apply khlai mannai friends song. Hwnkhe friends song, chini application fee wngnai o jaga unreserved category rok hwnkhe 300 taka, ar pore ST, SC abo hai rok hwnkhe 150 taka o jaga o payment ma khlainai. Friends song, chini oro written exam o norok 75 mark ni written exam wngnai MCQ type bebakno general knowledge, current affairs, general English obo hai phainai friends song. Jodi norok omni note nang hwnkhe ang norokno note bo provide khainai. Ar pore friends song, o jaga qualified wngkha hwnkhe norok 25 mark ni viva interview ma rwnai. Hwnkhe friends song, norok omo to online tei apply ma khainai 3 tarik March ni simi chini 2 tarik April jora norok sarini 5ta jora online tei apply khaimani friends song. Exam date, admit card o hwnkhe abo pore saklainai hinwi sao. Friends song, norokni jephuru list wngnai, exam ni phuru norokno scooty ni document bo norokno check khlainai, o document original, norokni mark sheet rok, certificate rok norok jara 8 pass ni bisi norok bo norokni kwbangma no norok apply khaimano friends song, norok madhyamik pass phano wngthung, jesa phano wngthung, norok apply khaimannai. Tobo khe minimum norok 8 pass wngkha o jaga o apply khaimannai. Friends song, omo khe chini DRW job, chini Tripura High Court o. Hwnkhe aswkno friends song, tei jotono haino hai hambai.